Tongkha, tongkha. Nwng le boni, boni, boni sari khe. Belai kheno hambai yapharo, tamni hwnba borok chini TUKS ni member rok thanai bosoro bo phai, borok protek bosoro no phainai chini hospital ni joto patient rokno nainani phaio, tei Maharaja ni birthday hisabe borok jotono tongthokjagwi phol rok rwphaio, aboni bagwi bongno hambai belai kheno yapharo, hambai aswkno. Tini bo upolokhe twi norok tini sakham nogo tamo rok bakha abo sai khna rw. Belai khe hambai, bishes khe chini tinini o media bondhu songno, tai chwng tini Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni 118tomo achaima sal, bisi brum brumno chwng Bisramganj TTEA totha Tripura Tribal Employee Association, TUKS, Tripura Upojati Kormochari Somiti, Bisramganj division ni wngwi nai chwng tini o Bisramganj PHC hospital o chwng sak hamyarokno chini ja chuktwi chwng borokno phol pokra bakha. Oro chwngno chubakha oroni chini staff madam, doctor tai chini o nurse song borokno paiphlaiya hambai. Hinkhe oboni bagwino chwng bisi brum brum hai tini borok bo chwngno kaham khe chubakha. Obo haino chwng TUKS ni wngwi nai sara Tripura no chwng tini sak hamyarokno tai kwbangma program bwtang twijak. Oboni pore chwng bini achaima sal twiwi chwng cake ranai, aboni pore hohom dom dom khe palainai. Aswkno hambai. Chini bodolo tongo chini TUKS Bisramganj division ni advisor ni chairman, tai chini AGS, tai vice president, tai organizing secretary, jotono oro TUKS ni division ni adongrok. Ani sinimung, ang Bisramganj division ni TUKS ni secretary. Achaima tini Bubagrani achaima salo lukurokno tamo hambai yapharna muchung ba tamo kwchana muchung? Bishes khe tini ni chini mohaini message wngnai, Bubagra je wansukmani bo Tripura no kaisa modern samnai, abo haino ang message rwnai o Tripura rajyoni jotto takhuk songno. Bubagra wansukma haino chwng tai kaisa bai tai kaisa hamjak lainai, khakchangmani tai batritwo vote narwgwinai chwng Tripura no naithok tai kwchang khe twi mana bagwinai ang bishes khe notun projonmono bo obono koboknai. Tabukni sikla siklirok kwbangma phekjaknai manwi bai kubului tongo, abono tamo message rwna muchung? Obo to chwng bishes khe borokno chwng obono kwcharnai, tabuk kwbangma omo tongo, lama tongo, tabuk oboni theke katina bagwinai, tabuk chini Bisramganj bo abo hai chini o je tabuk je sorkar Tripura chaloknai, borok bo haino wansokjak, obono zero tolerance khlaina bagwinai. Hinkhe jotono tini salo ang koboknai jara ma-pha wng tongnairokno, bongni chwrairokno borok mokol ni bisingo bongni khobwi tongna bagwinai. Tao kwbangma mohai chwng suru Tripura simi obo to sara jagano kwrwngjak. Oboni bagwi bishes khe ma-pha tai bini guardian rokno tai bini gana gini tongnai rokno bo ang koboknai. Kaisani dera khe nini ganani bo deranai, oboni bagwi chwng yokna bagwi nai, obono kobogo.